Hello, ang hai ni bai malai ni ma pai pika. Ni ro ano sunga je jaga thai be sadi kama mani jaga be inke oro Bijoy Kumar school ganda ro kaisa tandur chai hindi tang tonga de oro shop ganda ni kaisa sembar ro মানে bo doctor ni bumang kha Chandan Dev Burma anke Dr. Chandan Dev Burma ni ro jaga wo chrai na ro ni hinto boto chrai ni doctor ta ke chrai na ro ni ro talang ma jaga asuk ma jaga na chungya kai kai phika na hi tong ngi chini boro rong mang si asuk ka bang ma ta bokla sabbala asuk sia tong মানে যে botai samang nang mani manai rok no maoi sana contact khaiba ni khakaya যদি বড় মুসুক হাঙ্কে তোবা oro jaga no phirok roi khamo kosto mosto ke thangai phano ani bangai phan ta samang nang tong hanan chongoi phano rang le maya pas tong tong oro jaga je rang tong mani bo maya phano tong asithang ani kagos rok ma ke nang tini bankhe 3 din kasinai tini thoke ke tini samali angka to bang ba oro thana rok thangai Nomoro khairoi si katal khaipi ani mang pisinai da 3 din jora naisingna je tini si video to mongkho ke ang te horsa sik naising tong sinai ta ke ha ke sana moli angke মানে ওরা আসমান জায়গা ওং থংছে ফা জায়গা থং কালাই জাক মাগাছে বিসিংko খবর নাই কাছে আনি আসনি মানাই রং জদ নুক নাই ke pan card rok to nuk nai bumung rok to tongo ro jaga o kata webne te net ni juk ke Facebook rok phano borok mo hangke khorok sa ni ang ni te pan nuk nai ble engke borok saka ma dano je sini jak rok ani kama mani batahin mane kama khana ai pan jodi mai tong hangke robaila tong hin video khai mani te khana sal sak nai sing sinai ang mali angke to ba ro thana o thangai identify rok khai oi ma khai sinai da যদি সীমা আঙ্কে তো বা থানা থাঙ্গাই যেতে এন্ট্রি মা খাইছিনাই হাঙ্গে হরসা সেক বানাইছিং দংছিনাই তা যে হরসা তো নাইছিং নাই ko ang যদি সীমা হাঙ্গে তো বা ফেসবুক ko phan brok post khaya ko bai je manai phan যদি je bukha ka hang hangke ta tabong ni net ni jok rok sase amtai one shop nai ya to ga mano tongo oro bisi le khangrai rok ma ke to ba brok to ba roya nang sinai angke ani kago ani samung nang mani morok ma ke singjao te mung sa nang jaigya so nirok na sanang sanai je sukti nirok na sanai je joma wei tong hangke nirok please ano rowani chai tong bai jadi please nang mani manai rok kono khaimani kata onek somoi nang pinai kok ba ma nang nai ai card rok khaimani pan card khaiba rok ATM card rok to oro application rok roi hangke na sema som rok mai pai nai ATM card rok no to ba te ban ba kita aro jaga memory kaisa katal dajak tongo bosung je bisi ang pokoi peka ta memory kaisa katal dajak te lipstick bo kaisa katal dajak kainani nya katal si so makhe ni rok mawi ano rokhe to ba ani bangai bo botlak ngsinai malia ka to ba malia ni betlak ngsinai so asala na koi mangma mawi to ka ni rok bai ja deu kama mani hor to ang mukri makre malia asake maka ka bye bye